Haino hailam sogo khajani takukte bukuk songrono somung channel tini ke tui phaijao ka Maisa ni somni awang khainani hinai phaidi inke baike khaike naithok ngai ma nailena ani bidun paisa jor dekhe nai tongdi ang kaisa maniyo suji na khai 1 cup suji ekdom chikon chikon rubui no na kha suji 1 cup obo o cup banyo ang tabo mairum gura bo na kha mairum gura bolte powder khaijak 1 cup sem cup banyo na kha tabuk som kisare nai som ne awang khanya ba som kisa kanyo som bisi kapra phangka ba thogia som ne awang mota mix khlaina nai kisa mix khaimani yagulo tabuk tui bekhe sapik nai norok tui ni jaga dud bori mano dud brukhaite bo thogo mage angkhe tui baina khlaisi nai tui kisa kisa kai renai karon tui bisi kabang atkaisari rekhang kai bo lomui thanai se abon bagai tabu tui kisa kisa kai rubono bono mix khainai kaham kai bulbai nai tui bai nahadi mo haeng kha bisi gono kho taisa tui rena nang kho tam bagai male suji rogo geleya kho suji kosom nai mairum powder bo kosom khainge taisa gonongai thanai ban bagai ta kisa tৈরি rekha tৈরি oi tabok ojon khai bono taisa mix khaiei ta bono rest tonai kholoboi 1 ঘন্টা হায়াকে 2 ঘন্টা নরনি যে সময় মানে কমসে কম 1 ঘন্টা লে তনা নাংনাই নরনি টাইম টংখে 2 ঘন্টা সক তনি তন্দি খলবই তাবক রেস্ট তনাই বনো 2 ঘন্টা ni yagulo nahadi mo haeng kha gono khlainani ojon angkha mo haeng kha tabuk serma digi thangsinai karai box sasinai karai box ka thokbo tungkha ri sinai kaisa o tharuk bo sabai ke karai yo kacharo ri rekhangka nahadi phumlogoi hayo logi no ta philiri renai philiri rekha muni sitongkha nahadi mo haeng kha ekdom naithok ngo kacharo khum haeng go nahadi nono gana phunu gana nahadi ekdom khum hai ekdom obo Maisa ni awang phano suji tongmani bagai ekdom norom kuno krak niabo ekdom kothok kaisa hai norong thani koimung norok jodi na ani channel katalang tong kai norok ani channel subscribe khaire di tai ani video no like di tai share khaide nongni friends tai family rong no asek no hambai nahadi mo hai extra klaijak rong no khai nori renai obono bahain hai phili mufunai abo haike no khlainai ti khlai kya tabo hain hai te kesari phinai ekdom kacharo khiklai rekhang kaina bini bono phumlogoi naithok ngai phayo musumung kha ti khlai simang khana hadi ekdom naithok ngo kacharo khum hayengo gulab bubar hayengo nahadi mo haike no ang jotono seri ti khlai bai nai mo haike khlaisa khang kai nogo jara sugar ganang rok haya kai ba somni awang thokjangnai rok ke mo haike sa khangke kha kahamta chini rok khoti rok sayaboi mo haike sa khai kaham aboni bagai nahadi kabangma ang serbai kya bo haike tiklaibai kya naitho khaiei kha khayo norok buji mang khana nai norok jodi no saya khongka mo haike sai nai di ekdom kothok abo hai rabra gya bo horsa pan tongde horni pan tongde ra gya norom nongri tongo asukno hambai